Nyob zoo kuv ib tsoom Hmoob sawv daws yom, tam sim no kuv los tham txog tus kab tshais khaum ntawm no yom. Tam sim no muaj coob tus naj vi cai yom, lawv los mus yeeb ywm txog hais tias tus tshuaj kab tshais khaum ntawm no nws tuaj yeem siv los mus tab tus kab mob COVID 19 tau yom. Tam sim no cov vib cai nyob rau lub teb chaws Thaib lawv kuj los mus ywm nyas hais tias tus tshuaj ntawm no yom, nws kuj yog ib tug tshuaj zoo heev los mus tab tus kab mob COVID 19. Tam sim no nyob rau peb Nplog teb ntawm no yom, lawv kuj los mus ywm nyas hais tias tus tshuaj kab tshais khaum ntawm no nws siv los mus tab tus kab mob COVID 19 ntawm no zoo heev thiab tom ntej no yuav siv tus tshuaj kab tshais khaum ntawm no los mus tab tus kab mob COVID 19 ntawm no yom, yuav siv los mus ua tshuaj noj, yuav siv coj los mus ua vaccine yom, los mus txhaj cov tib neeg yom, poob kas tus kab mob COVID 19 ntawm no yom. Yog li ntawd kuv xav los npeem pas ib qho pas xub kas me me rau sawv daws yom. Kuv hnub vas thib 1 ntawd kuv los rau teb chaws Thaib los mus rau hauv Nplog no yom. Ces peb los nyob rau lub xum kav tuas ntawd peb muaj 209 leeg, peb yeej coob kawg nkaus na. Ces tshuav peb rau leej tsis mob yom, tsis muaj mob, dhau li cov ces mob tag nrho na, tau tus kab mob COVID 19 no tag nrho. Ces tshuav peb rau leej nkaus lawm xwb. Qhov chaw peb los nyob no nej paub thiab nej pom kuv tso cov video ua ntu zus los mus yom, ces nej paub hais tias los nyob coob npaum no ces kawg sib kis tau xwb yom. Qhov no nws kuj yog ib qho txaus ntshai kawg li na yom, nyias kuj los nyob tuav nyias txoj hmoo nkaus xwb yom. Ua ntej tshaj plaws yog vim li cas peb rau leej los nyob thiaj li tsis raug tus kab mob COVID 19 no? Xyov yog yus txoj hmoo los xyov yog yus siv cov tshuaj no los mus pab uas tau los kuj paub tsis tau yom. Uas muaj ob tug daum nyob rau Xab Nyab Npus Lis yom, nkawd kuj siv yom. Ho muaj ob tug daum los rau sab Dum Xais pem no los lawv kuj siv cov tshuaj ntawm no tib yam nkaus yom. Ho kuv yuav los mus qhia txog uas cov tshuaj ntawm no yom, uas seb muaj pes tsawg yam coj los mus sib tov na yom, sib tov ces seb vib thi siv siv li cas yom. Ntawm no kuv muab cov uas kab tshais khaum uas nws, kuv twb muab ziab qhuav qhuav lawm na yom, kuv muab ziab qhuav qhuav lawm, kuv muab cov tshuaj qhua lawm xwb os, ho muaj cov uas nws tseem yog tshuaj nyoos kuv tsis muab coj tso no yom. Ces kuv muab cov tshuaj qhua no xwb yom, coj los tso rau sawv daws saib. Cov tshuaj qhua no yog uas ib co tshuaj uas tam sim no cov kwv tij Hmoob nyob sab ub lawv xav yuav no yom, ces lawv kom qha ib co rau lawv, lawv muab ib co coj mus ziab tshav pub rau lawv no yom. Ces kuv thiaj muab cov no coj mus ziab tshav yuav xa rau lawv, tab sis kuv muab coj los qhia rau sawv daws. Yog tias leej nej twg paub lawm los kuj mus yuav coj mus siv na yom, ho yog nej leej twg tsis tau paub los los mloog kuv daim video ntawm no. Kuv yuav qhia txog uas vib thi siv rau sawv daws thiab, thiab yuav muab coj los mus tim rau yam twg yam twg yom. Uas ua ntej tshaj plaws yog, ib yog kab tshais khaum na yom, ob ntawd yog qhiav qus na, peb yog qhiav nyeg na yom, cov qhiav nyeg peb cog cog pem tej teb xwb mas. Plaub ntawd yog hauv paus dos liab yom. Cov hauv paus dos liab yog nej muab cov hauv paus dos liab zoo li no, lawv muag tom tej tab laj ntau kawg. Cov no yog cov uas sawv daws muab coj los ua hlais hlais xyaw nqaij tsw tsw ha ib yam ntawd xwb yom, cov hauv paus dos liab ntawd xwb yom. Tsib ntawd yog tauj dub yom, cov tauj dub peb coj los xyaw xyaw nqaij noj no xwb na yom. Rau ntawd yog cov npawm khib hub yom, cov npawm khib hub uas tej zaum kuv hais li no sawv daws yeej paub kawg lawm, cov npawm khib hub tsw tsw ha zoo li cov nplooj npab nau yom, los yog cov nplooj txwv lwm zoov na, tab sis cov nplooj me yam nplooj npab nau yom, lawv muab coj los xyaw nqaij noj tsw tsw ha na, cov npawm khib hub ntawd xwb mas yom, cov kuv piav no sawv daws yeej paub kawg lawm yom. Xya ntawd ces npawm taws yom, cov npawm taws es rhaub dej tsw tsw ha no, cov nplooj ntev ntev yom, cov nplooj txiv pus luj no yom, cov nplooj ntev ntev yam li cov nplooj txiv pus luj, nplooj me me lub ob nti li ntawd xwb na yom. Cov ntawd mas muab coj los rhaub dej mas tsw tsw ha os, muab coj los rhaub dej ces tsw tsw ha, ces haus dej tsw tsw ha ces tsw qab xwb na yom. Yim ntawd ces cov nab xais xus na yom, nab xoob xais xus uas cov dej qaub uas zoo li no na, cov dej qaub tej taub zoo li no, cov me me luaj ob nti no los muaj, cov loj loj li no los muaj yom. Cov dej qaub uas nab xoob xais xus no mas lawv muag tom tej tab laj ntau ntau yom, uas nej muab cov no coj los mus sib tim, coj los mus sib tim ua ib lauj kaub ces nej muab coj mus rhaub hauv lauj kaub ntsug los tau, rhaub hauv lauj kaub fais los tau yom. Ces thaum nej muab rhaub uas npau npau ntawd ces nej muab uas ib yam li hauv lauj kaub fais no xav yom, cov lauj kaub ua mov, ces nej muab rhaub thaum npau npau ntawd ces nej muab txoj phuam khwb nej taub hau coj los rau tom lauj kaub ces nws npau npau es tshawb ntawm lub hauv lauj kaub ib tho ob lub me nyuam qhov me na yom, ces thaum ntawd ces nws cov cua yuav tawm hauv ces tuaj ntshawb rau nej ces nej ntshawb ces nej nqus cov pa ntawd thiab nkag rau nej qhov ntswg thiab. Yog thaum muaj cov uas xwab kab mob ntawd ya mus tsaws nej tej qhov muag tej ces los nkag nej qhov ntswg qhov ncauj tej ces cov tshuaj ntawd ntshawb mus ces thaum ntawd yuav ua rau tus xwab ntawd tuag tas yom, ces nws yuav tsis mus nkag rau koj cov siab, koj cov ntsws tau na yom. Mas koj yuav tau maj maj kho ntej thaum cov kab mob ntawd tsis tau nkag rau hauv koj cov ntsws os. Yog thaum nws nkag rau hauv koj cov ntsws lawm no ces thaum ntawd koj kho nyuaj na, thaum ntawd ces koj yuav ua pa nyuaj nyuaj, thaum ntawd koj yuav kho nyuaj yom. Ho yog hais tias koj uas mus kev deb tej no xav yom, koj mus kev deb tej ntawd kuv yuav qhia vib thi siv yom. Yog koj mus kev deb tej ntawd ces koj uas muaj tsis txhij los xij koj muaj li os qhiav nyeg yom, qhiav Hmoob ntawd thiab ho paus dos liab thiab cov kab tshais no xwb yom, ces koj tsuab ib qho uas kab tshais cov qhuav qhuav no thiaj li koj mus kev deb koj siv nyuaj nyuaj na, los yog koj ua hauj lwm nyob rau hoob kas ntej ntawd yom, ces koj tsis muaj sij hawm los ntshawb ces koj muab cov no ua li no yom. Hliv uas cov dej kub kub rau xwb yom. Koj hliv cov dej kub kub li no ces koj muab uas rab diav coj los do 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 li no yom. Ces koj muab uas tsau dej kub ib chim kwv lam li nws cov kua ntawd los los xyaw cov dej lawm na ces koj cia li haus cov dej no xwb yom. Cov no ces peb Hmoob ntshe lawv hu ua xab xim cag los cas kuj tsis paub zoo thiab, paub hais tias lus Nplog ces lus ua kab xais khaum xwb yom. Ces muab coj los haus xwb yom. Coj los rhaub haus li no xwb ces kuv ntseeg tau lawm hais tias yuav yog ib hauv tshuaj uas yuav pab tau peb cov kwv tij Hmoob zoo heev na yom. Ntawm no yom kuv coj sawv daws los saib txog uas tus poj thaib ntawm no, nws kuj tau mob lawm, nws yuav cov khoom no coj los rau nws siv nws tus kheej mob lawm, tab sis lawv tsis muaj txaj rau nws pw na yom, lawv tsis muaj txaj pw kho nws ces nws los kho tom tsev ces nws kuj tau los yuav cov tshuaj no coj los mus kho nws tus kheej xwb. Ces kuv coj nej sawv daws los saib txog vib thi kho thiab qhov nws tham rau sawv daws na yom. นี้นะครับ อบต.ป้อมก็ได้มาที่บ้านพี่สาวนะครับ ที่เป็นผู้มีผลกระทบในการติดเชื้อนะฮะ ก็แกเองก็หายดีเรียบร้อยแล้ว แกจะมาบอกบุญกับพวกเราว่าสิ่งที่แกหายเพราะอะไร และทำไมเชื้อจึงหมด ทำไมถึงหายนะฮะ ก็พบกับพี่ต้อยนะครับ นะฮะ พี่ต้อยนะ ใจบุญที่มอบรถให้ อบต.ป้อมนะครับ พี่สาวนะครับ ก็เชิญครับ พี่ต้อยครับ สวัสดีค่ะ ท่านพี่ต้อยนะคะ ฉันได้รับเชื้อเป็นเวลา 10 วัน เป็นแต่ไข้ ถ่ายท้อง แล้วก็ลูกชายได้ส่งโรงพยาบาลแพทย์รังสิต ก็หมอบอกว่าฉันได้รับเชื้อ ก็ให้ฉันกลับบ้าน ไม่มีเตียงให้ฉันนะคะ ฉันก็ร้องไห้ พอได้รับเชื้อปุ๊บ ได้กลับมาอยู่เดอะคอนเน็กคลอง 2 นะคะ กระชาย นี่ฮะ นี่ครับ กระชาย ข่า ของที่หาได้ในบ้านเราเลยครับ ในครัวเรือนนะฮะ นี่ หัวหอม ใบมะกรูด ใบเตย ตะไคร้ น้ำส้มสายชู 2 ช้อนโต๊ะ ผสมไปด้วยใช่ไหม ผสมไปด้วย ครับ ใส่กับหม้อหุงข้าวแล้วดมให้ได้ครบ 5 วัน เชื้อจะตายหมดนะคะ Ntawm no kuv yeej ntseeg tau hais tias tus tshuaj no yog ib tug tshuaj zoo heev yom. Kuv ntseeg tau lawm hais tias tsis yog xam phob hais tias peb cov Hmoob xwb, cov mab sua cov uas Thaib lawv puav leej siv cawm tau coob coob leej los lawm na yom. Qhov no kuv xav muab coj los uas npeem pas rau peb cov kwv tij Hmoob uas nyob rau pem roob nyob deb deb tej yom, kom sawv daws paub, sawv daws ho nyias ho mus nrhiav nyias coj los siv yom, coj los kho yus tsev neeg, coj los cawm yus tsev neeg, coj los rau tus neeg uas yus hlub kom tau coj los siv kom sawv daws noj qab nyob zoo yom. Yog hais tias nej leej twg mus nrhiav tsis tau coj los siv no los txhob ua siab deb yom, sau ntawv tuaj mus nug rau kuv, kuv kuj muaj xa muaj muag rau cov kwv tij Hmoob sawv daws thiab yom. Kuv Kuv muaj xa rau cov kwv tij Hmoob, xa rau qab teb qaum teb, teb chaws Nplog thoob plaws qhov txhia chaw, 1 kis lus 100,000 kij. Nqi xa tsis muaj yom, xa dawb xwb, xa rau sawv daws thoob plaws qab teb qaum teb huv tib si yom. Yog leej twg toob kas kuj hu xov tooj tuaj rau kuv los tau yom. Kuv tus npawb xov tooj yog 020 99492 yom, 447, 020 99492 447. Kuv nyob rau Luam Hmoob Npas na, kuv nyob rau Luam Hmoob Npas yom. Yog nej leej twg xav tau los kuj inbox tuaj rau kuv tus phem ntawm no los yeej tau ib yam, los yog nej hu xov tooj ncaj nraim tuaj rau kuv los yeej tau ib yam. Kuv muaj xa rau nej txhua txhua lub sij hawm.